B sẽn maagd yʋddd tɩ yãmb delle n malg n ges film kãnga paati sãn-kãna yaa film Grand Vision rãmb sẽn sõng tɩ b yiisi filmã ad yaa tõnd beoog-beoog daar fãa vɩɩma la b rɩka n lebge n maan reem tɩ yãmb na n tõog n gese yaa laado sũ-kigsgu la reem buud toor-toore yãmb sẽn na n tõog n paam n gese n nooge y yõore paati sãn-kãna yaa tɩlɛ tɩ y modge ges film kãnga yaa daar fãa tẽne n tall n taag ato zabra wakata yoobã sã n wa loog ne minit pistã yʋng wakata nii wã sã n wa loog ne minit pistã leb n paasa yʋng wakat piigã sã n wa loog ne minit pistã yao n kẽ wã wakir kobs-tã yãmb sã n dat zĩig n malga n delle b sẽn boond tɩ VIP wa wakir kobs naase tɩ rigl n kẽ n gese paati sãn-kãna yaa Musa Kabore film. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce lundi 21 mars 2022. Des ressortissants de la province du Ganzourgou demandent la libération immédiate de l'ancien président Roch-Marc Christian Kaboré. Pour ces ressortissants de Zorgo, Roch-Marc Christian Kaboré a fait ce qu'il pouvait faire et eux, ressortissants de Ganzourgou, en sont fiers. Dans une déclaration, ces ressortissants ont indiqué que Roch-Marc Christian Kaboré ne jouit plus de sa liberté de vivre convenablement avec sa famille, ses amis et ses connaissances. Les ressortissants de Ganzourgou demandent aux nouvelles autorités de prendre les dispositions nécessaires pour la libération de Roch-Marc Christian Kaboré. Selon nos confrères du journal en ligne AIB, un élève de la classe de CP1 dans le village de Tiekuna, village situé à 8 km de Banfora, est décédé par noyade. Il était âgé de 7 ans et était en compagnie avec ses camarades qui étaient partis pour s'amuser dans un marigot. Au total, 12 cyclistes burkinabés, composés de 8 garçons et 4 filles, prennent part au championnat d'Afrique du cyclisme. Et cette compétition se tiendra du 22 au 27 mars prochain en Égypte. L'actualité internationale va nous conduire au Mali. Dans une déclaration, le colonel Assimi Goïta a annoncé avoir proposé une transition de 36 mois qui a été rejetée par la CEDEAO. Après donc 2 jours, les échanges entre les autorités maliennes et la CEDEAO n'ont donc pas abouti. Rappelons que cette mission de la CEDEAO au Mali avait pour objectif de déterminer une durée de la transition et une date pour les élections. Nous restons au Mali car nous apprenons que l'ancien premier ministre malien Soumaïlo Boubèye Maïga, incarcéré depuis le 26 août 2021, est décédé aujourd'hui à Bamako. Soumaïlo Boubèye Maïga était accusé de malversation financière dans l'achat d'un avion présidentiel qui a coûté plus de 20 milliards de francs CFA au moment où il était le ministre de la Défense. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Mais ne quittez pas car Zakaria Kaboré vous retrouve tout de suite pour le flash info à Mori. Y bark wʋsgo yãmb sẽn get tɩ yãmb paala television wakat kãngã wã tɩ yaa kiba koeese wakato la sẽn na n dɩk n taas yãmbã. Tɩ d na n kẽngame n tɩg n sɩng ne gãnzurg soolem wã, tɩ bala gãnzurg nin-buiidã ad b zẽka koees n wĩngi tɩ bãmb ratẽ lame tɩ b yɩ tɩ tõnd tẽngã na kʋdre t'a Roch Marc Christian Kabore ne gãnzurg nin-buiidã wĩnigame t'a Roch Marc Christian Kabore sẽn zã tẽngã. Bãmb me tʋma wa b sẽn tõe la sã ne bãmb b sũur yaa noog neba neb sẽn tõog n tʋm bũmb ninga wã. B wingame tɩ roog rũnnã wã, a Roch Marc Christian Kabore b sẽn yõk ba tɛka, ad yaa sabab moasã tɩ b zo-rãmba, b zak rãmba ne b mitinsi pa le tõe n paam nin-kãngã soaba n gese wa sẽn da sɩng n maanẽ wã. Rẽ so tɩ gãnzurg nin-buiidã kotẽ sã neb nins sẽn zãad b tẽngã roog rũnnã wã tɩ b maana b sẽn tõe n na yet tɩ tõnd tẽngã na kʋdle Roch Marc Christian Kabore paam pemsem, bãmb me tõog n vɩɩnd wa neba taabã. O sã n tall yãmb n kẽng bãn-fʋʋra baoobgã, ad yẽ wã yaa biiga sẽn na zems yʋʋmã yopoe la bʋka paamã la bãk pʋgẽ, tɩ bala yaa yẽne a red n taase n tɩg n kẽ bãk n na n deeme tẽng ninga sẽn boond tɩ Tekuna, yaa sẽn pa yɩɩd wa kilomɛtra a nii ne bãn-fʋʋra la reemã pʋgẽ, koomã reem pʋgẽ wã la nin-kãngã soab na n kell n pa bãkã pʋgẽ. B tẽega tɩ bi-kãngã sẽn zems yʋʋmã yopoe wã, a na n bee pipi karen-doogã red CP1 karen-doogã, la b sẽn tɩ reem koomã n pa wotone wã yaa bʋko n kõ sã ne bãn-fʋʋra baoobgã. Re n kɩte tɩ sul ninga sẽn get kibɛ kɩsg beene sẽn boond tɩ Ayibe, ad yaa bãmb n na n yis koeesã n na n taas tõnd wotone. O sã n kell n pa sã n yaa ne Burkina Faso kaane, moasã tɩ na n kẽnga ne yãmb yĩgsgrã pʋgẽ n tɩg wĩngi tɩ Burkina Faso wetabdb na maan bãmb 140 re tɩ pagбã b yaa b naase tɩ ra pa yaa bãmb b nii b zẽka yõrg zaamẽ yibeoogo n na n kẽng sã yaa ne Égypte soolem wã. A yaa b sẽn na n tɩg n zẽk Burkina Faso yʋʋr sẽn kẽede ne Championnat d'Afrique sẽn yaa tõnd Afrique wee vɩɩsa a naas tẽnse sẽn yek b taab beene sẽn na yɩl n wagse n yãk b gãndaadã. B tẽega tɩ waas kãngã me na n sɩnga beoogo n tall n tãage sã yaa ne masã kiugrã sẽn 69 sẽn wate tɩ d bãng Afrique gãndaado sẽn kẽed ne wiidi wa tabr pʋgẽ. D na n talla yãmb n kẽng zãma zẽesã pʋsẽ la d na n deng n kẽnga Mali soolem wã, tɩ Mali tẽngã naaba re tɩ colonel Assimi Goïta wingame tɩ bãmb ra kosẽ lame tɩ wa yʋʋmã tãabo re tɩ kiid 37 la bãmb sẽn na n zã tẽngã sẽn boond tɩ transition wã la koees nins bãmb sẽn zẽk wotone wã, a sɩd yaa wa sullã b pa sak n na n wʋm wotone. Rẽ me n kɩte tɩ rasmã yiibã bãmb sẽn zĩnd ne taab n na n tõog n sõse n bao pʋɩ sẽn kẽed ne Mali wɛɛngẽ wã, b na n pa tõog n wʋm taaba. D na n tẽega lame tɩ b sẽn zĩnd wotone wã sã ne CEDEAO sull rãmb sẽn zẽk b noor n kẽng sã ne Mali soolem wã n na n tɩ sɛge Mali tẽngã taoor dãmbã yaa sẽn na yɩ tɩ b tõog zĩnd n gese sã ne neb ninsã sẽn zã naamã na nan sẽn boond tɩ transition wã. Ad yaa wakat bʋgo la b na n bas naamã la yaa sasa bʋgme la b na n maan vote Mali soolem wã tɩ b tõog n bãnge tẽngã bas yaa naaba la b ket n na n pa wʋm taabe. O sã n kell n pa ne yãmb Mali soolem wã, d na wilg lame tɩ yõ yaa sũ-sãam koɛɛga, tɩ bala Mali premier ministre kʋdre reta a Soumaïla Boubèye Maïga nin-kãngã soaba ad a saka wẽnd boole rũn-kãngã daarã. Nin-kãngã soaba yaa sẽn ta wa kiuugã yopo wotone red ut kiuugã sẽn loog 2021 pʋgẽ la b rag n yõk nin-kãngã soaba yaa sẽn wingdi tɩ b sẽn wa n yaa premier tɩ b sẽn wa n yaa ministre de la Défense sasa wã, b tʋma tʋʋm kɛdba sẽn kẽed ne sɩlsã raab wɛɛngẽ wã. B wilgame tɩ sã ligdã zãabo pa tʋlg n tũ tɩrse ne me n kɩt tɩ b yõk nin-kãngã soaba na n wogl n nanda b na n vɛɛs n ges yɛlla sẽn yaa to-to. La taalgrã wingame tɩ yaa ligdi sẽn ta wa milliard pisi wotone la b sẽn winggi tɩ menemã sã ne goos neerã koglgẽ sẽn kẽede nin-kãngã soab sẽn pʋlem n na da sɩlsã dẽn dũn-kãngã raarã a saka wẽnd boole la yaa tɩ b ket n bee bãensã roog pʋgẽ. Dẽn kiba koeese n segl n na n kõ yãmb rũn-kãngã zabrã la wotone tɩ d na n pʋs yãmb fãa gilli sẽn get Savane TV wakat kãngã wã wẽn na leb n kõn nindaar yɛsa. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso.